Медым аддзыны рифъяс, оз ков мунны ылі саридз дорӧ. Дерт, миян республикаын саридзыд абу, а рифъяс эмӧсь. Сьӧд ю бокын эмӧсь ыджыд изъяс. Геологъяс серти, тайӧ збыль рифъяс. Тшӧкыда овлӧ, мый шемӧсмӧдан торйыс миянкӧд дзик орччӧн, а ми та йылысь ог тӧдӧ. Буракӧ, тадзи позьӧ шуны и Ухта бокса мича инъяс йылысь. Торйӧн нин со тайӧ изъясыс шензьӧдӧны. Ми кӧ мӧдӧдчим Урал дорӧ, мӧд делӧ, сэні уна ыджыд из. Но кыдз тані, республика шӧрын, вермасны лоны татшӧм скалаяс? А нӧшта на унджык юалӧм чужтӧ тайӧ инлӧн нимыс — Сьӧд ю дорса риф. Сы кості быдӧн тӧдӧ, риф овлӧ саридзын, но став йывсьыс сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн. Уна-уна миллион во сайын миян страналӧн унджык пайыс вӧлі саридзӧн. Коми му тшӧтш вӧлі ва пытшкын. Дерт, ӧні татшӧмторсӧ весиг думыштны сьӧкыд. Учёнӧйяс чайтӧны, мый водзын мушарлӧн полюсъяс вӧліны мӧдлаын, и сы вӧсна тані вӧлі шоныд. Во гӧгӧр дзирдаліс шонді, быдмисны пальмаяс, а ваын уялісны ихтиозавръяс, плезиозавръяс да мукӧд шемӧсмӧдана пемӧсъяс. Ӧні налысь колясъяссӧ тшӧкыда аддзывлӧны палеонтологъяс. Химеровӧй черилысь пиньяс аддзисны Сыктывдін районса Ыб сикт дорысь. А гульчуньяс, найӧ, буракӧ, республика пасьтала паныдасьлӧны. Тайӧ белемнитъяс, важ моллюскъяслӧн колясъяс. Поводдяыс мушар вылын тшӧкыда вежласис. Полюсъяс вежсьӧмкӧд тшӧтш. Ыджыд ва вочасӧн муніс. Важ саридзлӧн пыдӧсыс лои кос муӧн. И тані лои дзебӧма уна гусятор. Ваын уялысь пемӧсъяслӧн колясъяс. Сьӧд ю бокса риф — тайӧ тшӧтш важ саридзлӧн коляс. Но мукӧдлаын кӧ став тайӧ дивӧыс куйлӧ пыді му пытшкын, Ухта бокын найӧ веркӧс вылынӧсь. Делӧ сыын, мый Ухта район сулалӧ Тимано-Печорскӧй кряж вылын. Наша Республика Коми отличается от многих других территорий России. Миян республика торъялӧ мукӧд регионъясысь сыӧн, мый тані уна геологическӧй восьса ин. Восьса инъяс эмӧсь Тиманын. Кузяла восьса ин — тайӧ из гӧраяс, шуам, Пай-Хой. Урал вылын эмӧсь восьса инъяс мезозойсянь пермскӧйӧдз. Найӧ торъялӧны аслас тэчаснас. И на Урале тоже есть выходы рифовых пород от протерозойских до пермских. Ухта дорса рифлӧн джудждаыс 15 метра, тайӧ быттьӧ збыль скала. Матігӧгӧрса вӧр-ваыс зэв мича. Татчӧс олысьяс тані радейтӧны шойччыны. А альпинистъяс нуӧдӧны ордйысьӧмъяс, кайӧны изъяс кузя. Татчӧс вӧр-ва видзысьяс серти, тадзи найӧ жуглӧны изъяссӧ. У нас на территории МАГО Ухта находится 12 особо охраняемых природных территорий. Это восемь. Ухта дорын эм торйӧн видзана 12 территория. Кӧкъямыс комплекснӧй заказник да вӧр-валӧн нёль памятник. Но видзны колӧ оз куш найӧс. Миян эмӧсь вӧвлытӧм мича инъяс. Ӧти на пиысь — Сьӧд юса риф. Вот на одном из них вот мы находимся. Это Сидюсский риф. Риф абу ичӧт, сылӧн шӧрыс, а сійӧ буретш ю берегын меститчӧма, медся джуджыд. Неылын тасянь, Сьӧд ю сикт дорын, тшӧтш позьӧ аддзыны рифлысь юкӧнъяс. На дорӧ ми тшӧтш ветлам. Ухтинский район для изучения геологии и геологии, скажем так, европейской части России представляет собой, ну, уникальное место. Дело в том, что Ухта район Россияса европейскӧй юкӧнлысь геология туялӧмлы зэв тӧдчана ин. Ухта Тиман чурк вылын, кӧні эмӧсь пӧрӧдаяс протерозой кадсянь мезозойӧдз. Миллиардсянь 370 миллион воӧдз. Уна восьса ин вӧсна Ухта район медбура лӧсялӧ туялӧм могысь. Делает вот Ухтинский район, скажем так, уникальным для изучения. Дерт, прӧстӧй мортлы туй бокса кушинъясыс нинӧм йылысь оз висьтавны, а геологъяслы тайӧ инъясыс медбур велӧдан небӧг. Ӧд тані позьӧ аддзыны сійӧ, мый мукӧдлаын куйлӧ 1000 метраяс пыдіын. Вот они на высоте над уровнем моря 200 метров, то Найӧ саридз веркӧс серти 200 метра вылнаын, асыв-войвылӧ Улыс Одеслань рытыв-тэбукса куйланінын сэтшӧм жӧ пӧрӧдаяс куйлӧны 1500 метра пыднаын. 150 километраӧн ылнаынджык Турышевскӧй куйланінын, Ижмо-Печорскӧй сёртасын пӧрӧдаяс 1800 метра пыднаын. Залегают Рифъясын чукӧрмӧны мусир да биару. Тайӧ медся бур коллекторъяс. Ті вот саридз дорысь вайлінныд кораллъяс. Тайӧ карбонатнӧй пӧрӧда. Унджыкыс сэні кальцит. И мӧвпыштӧй, кыдзи артмис тайӧ карбонатыс. Колӧ вӧлі, медым найӧ прӧйдитісны сідз шусяна десегментация. Торъялісны торпырӧгъяс вылӧ, вежсисны. Торпырӧгъясысь артмис пӧрӧда. А медым сійӧ артмис, колӧ вӧлі пырны пыдӧдз, кӧні ыджыд температура, ваыс топалӧ. А рифъяс тэчысь кораллъясысь артмӧ пӧрӧда. В виде, сразу образуется в виде вот таких карбонатных, скажем так, пород. Это натёчная форма, да, это кальцитики. Но они всё равно напоминают форму кораллов. Да, наверное, это частичка коралла, может быть. Дерт, туялысьяслы тайӧ изъясыс унатор вермасны висьтавны, а миян, прӧста йӧзлы, тайӧн изъяснас позьӧ любуйтчыны да любуйтчыны. Ӧд быд скалалӧн быд ин тані быттьӧ мойд вылысь петӧма. Со тані быттьӧ ош куйлӧ, а тані быттьӧ джыджъяс постысьӧмаӧсь. Камера оз вермы петкӧдлыны став мичлунсӧ, а быд из и збыль быттьӧ ловъя. Медым гӧгӧрвоны тайӧ, колӧ ас синмӧн аддзыны. Тайӧ инас Ухта юӧ усьӧ Доманик ю. Но тані нинӧм сэтшӧм интереснӧйыс абу. Ми каям Доманик кузя вылӧ. Доманик юлӧн нимыс тӧдса быд геологлы. Тайӧ ю серти нимтӧны со тайӧ изъяссӧ. Боксяньыс найӧ быттьӧ уна пӧвста джуджыд стен. Кӧсъянныд сюрны 350 миллион во сайӧ. Но ті, буракӧ, думайтанныд, мый колӧ та вылӧ вӧчны кутшӧмкӧ машина, медым ветлыны кад коластъясті. Ну, а позьӧ локны татчӧ, Ухта районӧ, Доманик ю дорӧ. Тані эмӧсь изъяс. И тайӧ изъясыслы 350 миллион во. Ӧні тайӧ изъясыс му вылынӧсь. Ми найӧс вермам видзӧдны, босьтны киӧ. А уна миллион во сайын найӧ куйлісны саридз пыдӧсын. И риф, он не слоистый. А, он не слоистый. То есть на Седди вы увидели скалу? Она не слоистая. Риф абу слӧйяса. Сьӧд юын аддзывлім, а тані слӧйяса. Более толстые слои, они, видимо, формировались в моменты, когда было достаточно бурное море. Кызджыкъяс артмисны, тыдалӧ, буш кола саридзын. Материалсӧ вайис континент вылысь. Сёй, известь. Век не слӧй, саридз вӧлі лӧнь. Материалыс воис этша. И органическӧй торъясыс тані унджык кыз слӧй дорсьыс. Вот эта толща пород, она, наверное, сформировалась в течение десятков тысяч, а то и сотен тысяч. Тайӧ пӧрӧдаыс артмис, гашкӧ, 10 сюрс во чӧж, а гашкӧ и 100 сюрс вояс чӧж. Это не за один год, это за много-много лет. Быд изтор вылысь позьӧ мыйкӧ аддзыны. Со тайӧ еджыд тусьясыс шусьӧны коньки-конхи. Тайӧ важ раковинаяслӧн колясъяс. Это наутилусы, это моллюски, гастроподы. Важ ракушкаяс серти геологъяс тӧдмалӧны, кор да кыдзи артмисны изъясыс. А нӧшта тайӧ изъяс отсӧгӧн геологъяс вермасны тӧдмавны, кыдзи да кутшӧм кадӧ артмӧма мусир. Дерт, мусир артмӧм вылӧ эм некымын видзӧдлас. Но унджык туялысь серти, мусир тайӧ органикаысь, важ пемӧсъяслӧн колясъясысь артмӧмтор. Для того, чтобы образовалась нефть из органической вещества, нужна большая температура и большое давление. Медым органическӧй торйысь артмис мусир, колӧ медым вӧлі ыджыд температура да ёна личкӧм. Найӧ ӧд эз вӧвны веркӧсӧн. Коркӧ куйлісны зэв пыдын. И кор Тиман кыптіс, ставыс петіс веркӧсӧ. И эз 1 километр, а 10 вылӧ. Юыс вундіс, и ми аддзам тайӧ пӧрӧдаяссӧ. И речка прорезал, теперь мы их видим, эти породы. Обнажение представляет из себя с левой стороны вертикальные волнообразные выступы. Восьса инъяс — тайӧ гыяс сяма сувтса тшупӧдъяс. Шӧрас ӧтпомся стена, а веськыд вылас неуна быдмӧг. Кольыштіс фауна, быдмӧгъяс да пемӧсъяслӧн колясъяс, кодъяс олісны некымын миллион во сайын. Восьса инъяс — быть ывлавывса музей. Татшӧм объектъяс колӧ видзны, тані быдмӧг колясъяс и доманиклӧн петас. Остатки и разрез доманикового горизонта. Во 30–40 сайын на доманик ю визувтӧма дзик изъяс бокті. Тайӧ позьӧ тӧдмавны важ фотоясысь. Но юыс вочасӧн вешйӧма. Ӧні тайӧ из стеныс юсянь 10 метра ылнаын. Это вот эти же отложения на речке Чудь. Кто-то развёл внизу костёр. Это было в апреле. Татшӧм жӧ восьса инъяс Чудь ю вылын. Кодкӧ пестіс бипур, вӧлі апрель. Быдлаын лым, а изъяс шоналісны. Сэні уліас мусир куйланін, да, тыдалӧ, биару петіс татчӧ. А писькӧдӧма сэні зэв уналаын. Личкисны ёнджыка пластсӧ мусир судзӧдысьяс. И сійӧ татчӧ чепӧсйис, ӧзйис. Нефтяники. И газ каким-то образом сюда вырвался и загорелся. Изъясыс зэв небыдӧсь, кокниа жугалӧны. Сы вӧсна тані опасна дыр овны. Геологъяслы татшӧм инъясыс сетӧны позянлун тӧдмавны, кор да кутшӧм вежсьӧмъяс вӧліны мушар вылын. Казявны, мый вӧлі му вылын уна-уна миллион во сайын. Ӧні ми тӧдам, тайӧ инъясын вӧлі ыджыд саридз. И дерт жӧ окота тӧдны, мый лоӧ тані некымын миллион во мысти. Но тайӧ юалӧм вылас стӧч вочакывсӧ некод оз сет.